Zeynep, kahvaltı hazır. İstemiyorum Elif, yemeyeceğim. Tamam, gel içeri. Burada üşürsün. Ben de sana aşağıdan bir şeyler getireyim, yiyecek. Getirme Elif, istemiyorum dedim. Zeynep, anlıyorum. Hepimize kızgınsın. Bana da kırgınsın, biliyorum. Ama biz bize ne söylendiyse onu yaptık gerçekten. Ben de bir şey söyleyeyim, onu da yap o zaman. Rahat bırak beni. Peki canım, tamam. Gelmiyor mu Zeynep? Yok, gelmiyor anne. Kızım ben size dedim. Tamam da hala, olanların hangi birini nasıl söyleyecektik? Anam koşa koşa o kızın yanına götürmenizi diyorum ben. Burada kalsaydı önüne her lokma koyduğumda ben yavaş yavaş anlatırdım. Neyse anne, olan oldu. Önemli olan bundan sonrası artık. Neyse gitmeyin üstüne. Kendi karar versin. Kocasını da, dostunu da, arkadaşını da kendi yeniden seçsin. Ben bir ablama bakayım. Dur Leyla, ben bir tabak hazırlayayım. Sana o kadar sabırlı değil. Belki 2 lokma bir şey yer. İyi. Abla nereye? Annemi ziyarete gideceğim Leyla. Dur ben de geleyim, öyle tek başına olmaz. Gerek yok ablacığım. Abla öyle olmuyor, cezaevinden izin almak lazım. Ben de geleyim seninle. Yolda Yavuz'u ararım, ayarlamaya çalışırım. Tamam, gel o zaman. Ne oldu kızım? Nereye gitti Zeynep? Annemi göreceğim dedi, ben de onunla gidiyorum. Ha iyi iyi, yalnız gitmesin. Elif koş Nedim Hanım'a hazırladığımız çantayı getir kızım. Tamam anne. Geldim abla. Zeynep. Herkesin ağzından burnundan getir. İstediğin kadar kır dök. Ama kendine yapma yavrum, tamam mı? Aynen öyle yapacağım hala. Koş kızım koş. Ablacığım iyi misin? Hiç iyi değilim Leyla. Haklısın. Olan oldu madem. Hatırlamadığın, merak ettiğin bir şey varsa bana güvenebilirsin. Sana yalan söylemem. Neyi merak ediyorum biliyor musun? Neyi? Didem'i Halil İbrahim'e ben ayarlamışım ya. Evet, biraz öyle oldu. Tamam da ben mi soktum Didem'i Halil İbrahim'in koynuna? Ben mi hamile bıraktım bu kızı? Halil İbrahim çarpacak. Abla. Abla iyi misin? İyiyim Leyla'cığım, iyiyim.
Merhaba. Merhaba. Ziyarete mi? Evet, annemi görmek istedim. Ali İbrahim de abini görmek istedi. Ben de o yüzden buradayım. İyi. Beni gördüğünü söylemezsen sevinirim. Leyla'cığım sen gelmiyorsun herhalde. Ben buradayım abla. Zeynep hayatım beni bir dinler misin? Ben senin hayatın falan değilim. Eğer bana bir fırsat verirsen neden hayatım olduğunu ve hayatımın nasıl alt üst olduğunu anlatmak istiyorum sana. Hayatını alt üst eden sensin. Senin yaptığın hatalar. Her seferinde başkalarını suçlamaktan vazgeç. Tamam kabul ediyorum. Çok haklısın. Ama biz aşmıştık bunları seninle Zeynep. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum. İyi günler Leyla. İyi günler. Merak etme, iyiyim ben. Tam da hiçbir şey umurumda değil. Bir ömür burada yatarım dedim. Hazır seni de Halil İbrahim'e emanet etmişken kaza haberiniz geldi. Ah Zeynep, ne zormuş sevdiklerinden uzak kalmak, haber alamamak. Zordur anne. Halil İbrahim'i getir seni buraya. Yok. O abimi ziyarete gelmiş. Kapıda karşılaştık. Karşılaştık derken Bitti o iş anne. nasıl bitti, ne oldu? Allah aşkına ne olur kızım bak delirtme, azıcık aklım var şurada benim ya. Anlat bakayım. Didem Halil İbrahim'den hamileymiş. Ee? Ne demek Kızım sen bunu biliyordun ya. Kabul ettin ya. Hatta dedin gerekirse o doğursun ben bakarım noktasına da geldin ya güzel kızım. İşte yanlış yapmışım anne. Ben senin gibi olmak istemiyorum. Kızım bana niye sardın şimdi? Kumam da olsun, kocam da olsun. O doğursun, ben bakayım insanı değilim ben. Yavrum ben çektim sen de çek mi diyorum ben sana. Sen aşkından her şeye evet dedin annem. Şimdi de hayır diyorum anne. Canım, güzel kızım, Zeynep'im. Bak sen benim canımsın, kanımsın. Benim tek istediğim senin mutlu olman anne. Ha dersen ki Halil İbrahim'den ayrılınca ben çok mutlu olacağım. Başımın tacısın. Ama hayatı kendine zindan edeceksen... Bak ben burada zindandayım. Burada tek bir gün geçmiyor sevdiklerin olmadan. Anne sen şimdi boş ver beni. Yavuz Leyla'ya söylemiş. Yakında çıkıyormuşsunuz. Bir anlaşma olmuş. Sağ olsun. Halil İbrahim ayarlamış bir şeyler galiba. Ayarlar o. Kendine de herkese de bir şeyler ayarlar. Hasbinallah ve nimel vekil Zeynep ya. Yapma kızım ya. Yapma annem. Gitti mi onlar? Gittiler. Halil İbrahim çok üzgün görünüyordu.
Beter olsun. Ablacığım biraz gezmek, dolaşmak, hava almak ister misin? İsterim. Kardeşlerimizi görmeye gidelim. Abla şimdi mezarlık sana iyi gelmez. Yeni doğan kardeşlerimiz diyorum Leyla'cığım. İskender'in evine mi gideceğiz? Evet, gideceğiz. Kaan da orada ya abla hani. İyi ya işte. Kocam nasıl bir adammış görmüş olurum. Abla saçmalama Allah aşkına ya. Leyla'cığım, dediğimi yapar mısın lütfen? Bir şey soracağım sana. Ben Kaan'la birlikte oldum mu sence? Tabii ki hayır. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? O sana yaklaşmaya çalıştı. Sen ona silah çektin. Sonra Gamze ile aynı odada kaldın. Her şeyi unutmuş olabilirsin de kendini tanımıyor musun? Sen Halil İbrahim'den başka kimseyle olmazsın. Allah Allah. Ben Halil İbrahim'den başka kimseyle olmam ama o olabilir. Nasıl sevgiyse bu. Abla bak, çoğu konuda haklısın ama haksız olduğun şeyler de yaptın. Şu anda benim hatalarımı konuşmuyoruz Leyla'cığım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Zeynep'ciğim, çok iyi gördüm seni. Çok geçmiş olsun. İyiyim. Daha iyiyim. Teşekkür ederim. Biz kardeşlerimizi görmeye geldik Gamze. Ha tabii tabii. Yukarıdalar. Hadi geçelim. Teşekkür ederim. Gel canım. Kaan yok mu? Kaan biraz rahatsız Zeynep'ciğim. Hadi biz yukarıya çıkalım. Zeynep. Hoş geldin. Hoş bulduk. Buyur. Abla, Leyla'cığım, bize biraz müsaade eder misin? Ben Kaan'la baş başa konuşmak istiyorum. Sen git kardeşlerimizi gör, ben de birazdan gelirim. Hadi. Gel, şöyle geç. Sağ ol. Kuzen, bize bir müsaade etsene. Zeynep'le baş başa olacağız. Emin misiniz? Zeynep, bir şey içer misin? Yok, içmeyeceğim, sağ ol. Ne oluyor? bilmiyorum ki. Ablam görüşmek istedi. Tamam, sakin olun. Tedirgin olacak bir şey yok. Babamlar zaten evde. Leyla'cığım, hadi biz yukarıya çıkalım. Tamam. Benimle evlenmendeki amaç neydi? İlk başta babam istediği için seninle sözlendim, evet. Ama sonra seni tanıdıkça sevdim ben Zeynep. Bana dedin ki Halil İbrahim'le ayrıldık. Artık onu istemiyorum. Tamam dedim, evlenelim. Evlenmek istiyorum seninle. Ama sonra arkadaş hırs yaptı. Seni geri istedi. Hem de Didem ondan hamile olmasına rağmen. Sonra bana saldırmaya başladı. Ben vazgeçmedim tabii. Ama ne yaptı etti, senin de aklını çeldi. Zeynep, anlayamıyorum. Senin gibi bir kız nasıl olur da ikinci kadın olmayı kabul eder, aklım almıyor benim. Öyle bir şey kabul ettiğim yok.
O zaman niye bana boşanma kağıdı imzalattılar? Hem de zorla. Beni bu hale getirerek. Benim boşanma kağıdından haberim yoktu. Zeynep, sen de bana karşı boş değildin. Asıl bu arkadaşı çıldırtan bu oldu. Hırs yaptı. Bak, eğer bana, bize bir şans daha verirsen, sana yemin ediyorum, senin için bütün dünyayı karşıma alırım ben. Bütün dünyayı. Geçirdiğim kazayla bir ilgin var mı Kaan? Evet var. Ben yaptım. Ben çarptım size. Ben attım uçurumdan aşağı. Çıldırdım, kıskandım Zeynep. Senin için her şeyi yaparım ben. O Halil İbrahim'in seni tekrar kandırmasına izin veremezdim. Onunla onursuz bir yaşam sürmendense ölmen daha iyi olur diye düşündüm. Zeynep. Çok üzgünüm Zeynep. Çok üzgünüm. Bu adam normalde yapmayacağın her şeyi yaptırıyor sana. Anla artık, gör artık şunu. Bak. Eğer bu anlattıklarımı abine ya da Halil İbrahim'e söylersen neler olabileceğinin farkındasın değil mi? Ama benim umurumda bile değil. Ben ölmekten korkmuyorum Zeynep. Hayatımda sen olmadıktan sonra ha ölmüşüm ha yaşamışım. Ne fark eder ki? Dürüst olduğun için teşekkür ederim Kaan. Soracaklarım vardı. Sordum Elif. Ne? Hiç bana boşuna bakmayın. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Beni odaya almadılar. O sarı çıyan ayaküstü 40 tane yalan uydurmuştur şimdi. Siz doğruyu söyleseydiniz o zaman hala. Halil İbrahim duyarsa ne olacak kızım? Duyarsa duysun. Çok da umurumdaydı. Senin ne işin var burada? Zeynep'le konuşacaktım ben. Didem şu an hiç Bir saniye müsaade et Elif. Nereden çıktı şimdi bu? Senin ne işin var burada Didem? Zeynep seninle konuşacaklarım var benim. Fırsatın varken konuşsaydın. Konuşmak için geç kaldın. Konuşmamam söylendi ve ben de konuşmadım. Bize biraz müsaade eder misiniz? Edemeyiz. Ne söyleyeceksen söyle, çek git. Madem karşıma dikilecek kadar cesur, müsaade edin de ne söyleyecekse söylesin hala. İyi, hadi bakalım. Keyif aldın mı benim o saf halimden? Dalga geçtin mi? Bunca yalanından sonra aslında seninle hiç muhatap olmayacaktım ben. Ne yalan söylemişim ben sana? Ben Halil İbrahim'i sevmiyorum. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Sizle çok yakıştığınızla başladın. Sonra aramız bozuldu diye beni kötü kadın ilan ettin. Sen iyi misin yani? İyiyim. Senden çok daha iyi bir insanım ben. En azından söylediklerimin arkasındayım. Bir öyle bir böyle davranmıyorum senin gibi. Senin gibi mağduru da oynamıyorum. Ben beni sevmeyen bir adamdan hamileyim ve bundan da hiç pişman değilim.
Sen fırsatçı bir insansın. Hamilelik sürecinde sırf onunla tekrar bir şansım olur diye bebeğini kullanan bir zavallısın sen. Al sana bir fırsat daha. Ben o evde yokum. İstediğini yap. Hatta git söyle Halil İbrahim'e. Zeynep Kaan'la buluşmuş, görüşmüş de. Belki bana öfkelenir de sana bir fırsat verir o zaman. Şimdi çık git evimden. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Sen Halil İbrahim'i daha önce de kaybettin. Yine kaybedeceksin. Ben olduğum sürece de kaybetmeye mahkumsun sen. Hadi gel beraber çay içelim. Otur şöyle yanıma. Ben de şöyle ananın yerine oturayım son kez. Artık gelince kapı önünde sandalyelerde oturtur bizi. Hala bu kadar yıldır niye katlanıyorsun anneme? Seviyorum kızım. İnsan sevdiğine katlanır. Hatasıyla, günahıyla, sevabıyla. Ben kabahatli oldum öyle mi? Anam ben Nedime'yle olan ilişkimden bahsediyorum. Senin ilişkinden bahsetmiyorum. Ama sen anlatmak istiyorsan dinlerim. Benden daha iyi sırdaş bulamazsın. Anlatacak bir şey yok hala. Her şeyi biliyorsun zaten. Hatta benden daha fazlasını biliyorsun. Senden daha fazlasını bildiğim kesin. Ama ben senin gibi hissetmiyorum ki. Sen ne hissediyorsun? Hislerini anlat. Boğmak istiyorum o Halil İbrahim'i. İnsan bazen sevdiğini boğmak ister. Yani ben bir şey test etmek istemişim aslında. Halil İbrahim benden başka birini sevebilecek mi? Benden başkasıyla olacak mı? Ben ona çocuk veremiyorum, başkasından isteyecek mi acaba diye içten içe bir şey test etmek istemişim. Bunların olmayacağını düşünerek. O yüzden boğmak istiyorum onu. Benden başkasıyla nasıl birlikte olur ya? Bak Halil İbrahim seni seviyor olabilir. Ama o da insan sonuçta. İnsan da hata yapar. Hele bir de yakışıklı olunca girerler kanına. Yakışıklılığı batsın onun. Kaan da yakışıklı, boylu postlu bir çocuktu. Gittim gördüm onu. Sevdim mi? Gönlüm mü kaydı, koynuna mı girdim? Biz kadınlar yapmayız. Bak anana, Rızvan üstüne kuma getirdi. Ağzından Rızvan'dan başka şey çıkmadı. İşte bu da çok gücüme gitti hala. Ben ikinci kadın olmayı kabul etmişim. Yıllarca anneme senin gibi olmayacağım deyip aynısını yapmışım. Peki sen şimdi kim gibi davranacaksın ha? Kendin gibi davranıp, yalnız kalıp, kahredip Halil İbrahim'in çocuk büyütmesini mi seyredeceksin? Yoksa karşısına çıkıp ya o ya ben diye rest mi çekeceksin? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.